Rhiân ydw i, a dwi'n byw yn Llanedyn, Caerdydd, gyda fy ngŵr Rhiân, a 2 o blant, mab bach sydd yn 6 a merch fach sydd bron iawn yn 2. Mae Nadolig yn amser arbennig i ni fel teulu, eleni hyd yn oed mwy na byth. Mae eleni wedi bod yn exhausting, mae wedi bod yn anodd. Ond y peth fi wedi sylwi yw faint ni fel pobl angen gobaith, angen goleuni yn y tywyllwch. Un o'r pethau ni'n dwlu am amser hyn y flwyddyn yw gymaint o goleuadau sydd o gwmpas. Cerdded adre o'r ysgol yn y prynhawn pan mae'n dechrau tywyllu a ni'n gweld sut gymaint o goleuadau sydd o gwmpas yn ffenestri pobl, yn gerddi pobl. Mae'n jyst mor arbennig, mor hyfryd. Hyd yn oed fy merch fach i sydd yn dechrau dysgu siarad, mae hi'n hoffi pwyntio mas y seren, golau. A ti'n gwybod be? Maen nhw gyd yn pwyntio fi at y gobaith sydd gyda fi yn Iesu. Y ser yn arwain ni at y stabl. Gymaint o pobl fi wedi gweld wedi rhoi addurniadau Nadolig lan yn gynnar eleni. Dechrau mis Tachwedd fi'n credu oedd y rai gyntaf o'n i wedi gweld. Fel yn gweud, mae eleni wedi bod yn anodd ac fi'n exhausted o hyd. Ond y peth sy'n cadw fi fynd yw'r gobaith sydd gyda fi yn Iesu Grist, goleuni'r bydd. Os hoffech chi clywed mwy am y gobaith sydd gyda fi, sydd gyda lot fawr iawn o bobl rwy'n nabod, dewch i ymuno ni yn ein Gwasanaeth Arbennig Nadolig ar Rhagfyr yr 10 yn y bore. Hwyl fawr.